Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq dá dèni dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 11 ciq kèní 17 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mòngkà taq Kristu Gvrayò shing nvng shvwi vkàngpè kàgvp sakramentu lùng nø shvngø̀mré mèò ring vtvng vpǿ vtvng pvlàcè gønshaq jejú gømpaq íe. Shvrúngshú pèí mìsa kàgvp núngpà núng we taq Kristu Gvray angni we shvrúngshú nvng muqhǿm wáshì nø shvrúng núngpà í we zung nvng brimti svng vkàngpè Yesuò ring vtvng shing nvng shvwi shvbǿna taq sórí tvlí nga nø shvngø̀mré vdùng taqø vl kv́m vsvng rvcv́ngcèrì vyv̀ngrérì kaq svng shvv́m shvaq roqga lòng íe. Vkvt dø mìsa noqngø̀m rvtøq vdùng vlíng vpo we zung nvng brimti nø vkàngpè Yesuò góng shing nvng shvwi jǿngkvp ívm we dang Katolik shvngø̀mré mè taqkèní shvkse dvtanshì lòng íe. Wenv̀mlat càrvmàng rvcv́ngcèrì lvpat kèní akvt høqshaq íe wa lòng íe. Yalòng ring vtvng gv̀mlarì svng vsvng gǿ vrv̀m taqkèní vtoshì lúnlv́m nø cìngkòmuq tiqlùng í vdue. Kristu Gvray angni ngàò shing svng vm nø ngàò shvwi svng gø mèaqnøng nìnø namaq taq gønshaq màvl wa shø̀n dvgvp vsvng mvme Kristu kèní rv́lshì nø coqcv́m pèla gø kv́mnøt tvrà taqø nøt vtøp yà ngì. Inìgø Kristu vkàngpè kà nø døngman dang vkàngpè Yesu zuná mì nø shànshér pvlacèò gá lòng jejú gømpaq vto lún kvt wa kv́m nø vtoshì lú nì we íe. Dèni vkàngpè Yesu Kristu kàgvp sakramentu taqkèní Kristu Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø a lìe. Vkàngpè kàgvp svng kvmshaqì weí nøngmaq shvngbe nø ni vrv̀m lvpat taqø døngman we rvcv́ngcè dvciq lvpat gønshaq angkàng ku cúnshì taqsórí cv́n dvgøm nø v́lraqìe. Pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaqò lvpat taqø vkàngpè kàgvp sakramentu mø̀íni Gvray svngò gønshaq tìkaq bá lìe ma. Gvray svng dvkv́mkàrì svng angdèò lvpat yv́ng kø̀mzøp lúnlv́m rvt vzaqshì taqsórí shvrúngìe ma. Vkvt dø gønshaq tì bá lì rì nøngmaq lvpat taq vzaqshì taqsórí shvrúngì rì kø̀mzøp lúnlv́m dvpvt kadøwa cv́n dvgøm nø tvnúngshìe ma. Noqngø̀mìe ma. Vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp kadv́ngte vpǿ shvringìe ma. Dvdvm vjáng taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushaqì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe mvdv̀m vkàngpè gønshaq muk sakramentuò pvlàcè ìshøt vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.